Os y dda, croeso mawr ato ni I Llandudno, pêl-droed byw I chi ar nos Wener. Llandudno gartre heno yn erbyn Derwyddon Cefn. Dau dîm yn tan gyflawni tymor yma yn uwch gyngor Cymru. Dim amheuaeth am hynny. Y gol geidwad Michael Jones yn arwen y Derwyddon allan i'r cae. Fe'n gapten heno a capten y tîm cartre. Dyn I hun Danny Hughes. Y cawr yng nghanol y cae iddyn nhw. A Llandudno a rediad ofnadw ar hyn o bryd. Wedi colli I 5 gêm diwetha a'r pwysau yn cynyddu ar ei rheolwr Iwan Williams. Dim amheuaeth am hynny. Ond y ddau dîm yn sôn cyn y gêm am bwysigrwydd y gêm. Llandudno'n amlwg eisiau newid y rhediad yna o golli 5 gêm yn olynol. A rheolwr Derwyddon Hugh Griffiths yn synhwyro bydde triphwynt fan hyn yn llusgo nhw yn agosach at yr hanner uchan ar ddau safle gwaelod. Derwyddon wedi cael tymor anhygol tymor diwetha, ennill y gemau gyfle cyrraedd Ewrop, ond ddim wedi bod cystal hyd yn hyn tymor yma. Goli yn broblem I Llandudno. Pwysau ar y gŵr yma, gan bod ni'n sôn am bwysau. John Owen, 2 gol yn unig tymor yma. 1-16 am unodd yn yr haf. Mae fe'n dechrau heno I reolwr Iwan Williams yn sôn. Bydd e'r gallu I wneud unrhyw beth ar y cae, ond mae angen y goliau. George Harry, sy'n arwen yr ymosod heno. Nath ymuno yn yr haf. Mae pawb o Llandudno mwyn y laid I ymuno yn yr haf. A mae fe'n dechrau. Leo Smith sydd ar fenthyg o'r Wrexham hefyd yn dechrau I Llandudno. Ac yr Derwyddon Cefn Alec Mwdimu yw'r cawr gyda nhw yng nghanol y cae. Lwcus bod yma, mae traffig yr A55 bron curo pawb am bellu chwaraewr wedi cyrraedd braidd yn hwyr heno. A maen nhw yma, maen nhw'n barod am yr her. Mwdimu yn dechrau a'r gŵr yma. Yr enw mawr I ymuno yn yr haf o bosib Dean Rittenberg yn ymuno o Fangor. A chwarae Loegr Dan Ddeunaw yn ei ddydd. Ac os yw Naim Arsan yn gallu taro gol fel nath e wythnos diwetha yn y gêm gyfartal yn erbyn Met Caerdydd, bydd y Derwyddon digon hapus ergyd hyfryd. 2 droed chwith yn hedfan I mewn i'r gol gan Arsan. Mark Petch yw'r dyfarnwr heno. Yn ddyn dewr yn llewis I grys. Y gwynt yn chwythu ger y gogarth. Wrth I ni gyrraedd diwedd mis Hadref. A mae'r gwynt yn chwythu nghanol haf fan hyn. Felly dwi'n ei fawr o waniad. A'r glawd I tyweli. Mae'n noson fawr i'r ddau dîm yma. Llandudno yn erbyn y Derwyddon. A Llandudno sy'n dechrau'r cyfan. Gwynt wrth I cefn nhw'n edrych yn syth am Owen. Yn munudau cynta yn bwysig wrth I Kershaw glyrio. Y tîm cartre colli gêm ddetha, gol I ddim fan hyn yn erbyn Aberystwyth. A'r teimlad bod dim byd yn mynd yn iawn. Perfformiad gwell yn ôl Rheinidd yn gwylio. Cic o'r smotyn. 10 munud o diwedd gan Declan Walker. Yn cipio'r triphwynt I Aberystwyth. Maen nhw'n chwarae heno yn erbyn Llanelli. Gêm na'n dechrau'n hwyr ni'n deall. Canarfon gartre yn erbyn Ceicona hefyd. Yn ei gael y cysylltiad a'r cyfan sy'n digwydd. Yn fan hyn, Cartwright a'r tafliad. Llandudno yn clyrio. Felly 10 yn erbyn 9 ar ddechrau'r noson. A'r ddau wedi clywed yn barod tymor yma. Derwyddon Cefn yn ennill o 2 gol I 1. Yn gynharach yn y tymor. Dyna'n un gêm bwysig, y ddau dîm wedi cael dechrau siomedig. Derwyddon wedi colli tair gêm gyntaf. Nath ni newid. Gartre efo Llandudno, yw hyn yn mynd I newid yn dramatig I Llandudno. Bas hir gan Hughes. Nawr trwy'r canol. Ond y
Mae Gwynt yn cario'n glir o George Harry. Michael Jones ar gic. Y Gwynt, dipyn o gic. Wdimu am yn ôl, chydig o ansicrwydd. Nôl at Jones o dath i, edrychwch ar y Gwynt i weld yn glir, ddim yn cyrraedd yr hanner ffordd. Matthew Williams i mewn yn y tîm, i'r tîm cartre heno. Wdimu at Owen. Rittenberg sy'n troi, Williams am tackle. Rittenberg di teimlo honna, mae'n dal i ysgwydd. Mae'n gic rydd. Tackle nerthol gan Matthew Williams. Yr is-reolwr erbyn hyn, dewch chi weld i eto. Fel siswrn bron, y goes ar draws, y fraich ar draws. Mae'r dyfarnwr yn rhoi'r gic rydd. Matthew Owen yn uchel, wel am eiliad, o'n i'n siŵr os oedd Pearson di gweld i, da'r Gwynt. Gol Geidwad yn gywir, edrych yn hir eto, yn Owen yn gwarchod. Arsan yn ôl. Alan Simpson yn ei gadael i hefyd. Dau newid heno o ran tîm Llandudno. Isaac Edwards di wahar, gath ei rand o'r cai yn y gêm na yn erbyn Aberystwyth. Alan Webb yn methu allan. Matthew Williams a Toby Jones sydd i mewn. A rheolwr Iwan Williams wedi newid pethau eto yn ceisio newid y patrwm ma o golli gemau. Dyna oedd yn gweud yn gynharach, y tîm wedi bod yn bocsio ganol wythnos, ddim yn ymladd o'i gilydd, ond yn y gampfa ganol wythnos. I weld os nhw'n barod am y frwydr ma heno. Wedi gwneud llawer o geisio newid yr ysbryd sydd yma. Yn Llandudno, gymaint o newidiadau yn ystod yr haf ran chwaraewyr. Dwy fuddugoliaeth yn unig tymor yma i'r tîm cartre. Arsan at Owen. Dau chwaraewr gyda digon o sgiliau. Bydd on yn frwydr ddiddorol heno. Danny Hughes a Wdimu, mae'n drwg da fi Conley a Wdimu. Arsan. Pwy sy'n setlo gwedwch, mae'n gynnar. Byddai'r Gwynt yma. Mae'n anodd dweud. Michael Jones yn cadw ddi ar lawr. Dipyn o bas, James Davis yn gyflym. I'r croesiad yn gywir, Wdimu sy'n cyrraedd. Geith e ail gyfle, Wdimu ar draws y gol. Ond yn disgyn yn y pen draw. Sgorio yn y canol. Mi oedd hi'n gyfle, mae fe'n gwybod hynny hefyd. A James Davis. Chwarae'r asgell heno. Ail gyfle i Wdimu, oedd hi ar Conley. A mi oedd hi'n gyfle hefyd. Sgoriodd Sgorio ôl 12 eiliad tymor man ebyn y bari. Ddim coet mor gynnar o hynny, mi oedd hi'n gynnar a ddim yn barod amdani. Pearson. I Llandudno. Dwi'n cael gafel y bethau, mae George Harry bron yn glir. Toby Jones. Gweithio'n galed i sicrhau mai tafliad yn unig fyddai. Pum munud sydd wedi mynd. Arsan yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Hughes ymlaen. Harry cael ei amgylchynu o Matthew Owen yn mentro o'r ochr y Cwd Cosby. Wdimu yn oedi. Hughes di ennill tafliad. Sgiliau, os na gyfle, Conley'n ceisio croesi. Cic gornel fydd hi. Roedd dan reiddiol gan Leo Smith yn y symudiad yna. Conley, profiadol Conley. Nath ymuno yn yr haf. Safle'r cefn o'r de heno. Ni wedi gweld yn chwarae yn y safle yna tymor yma. Toby Jones. A'r gic uwch Rymani. Gol Geidwad yn neud i waith. Harry
Nôl y dawi, a'n sicrwydd mae'n glanio'n garedig i'r gol geidwad. Mae cefnogwyr tu ôl y gol yn synwyro. Oedd yna gyfle i Llandudno. Matthew Williams oedd yn ôl. Cic rif. Ond dyma ddigwyddodd yn deilyn y gic gornel. Wel, blerwch yn amddiffynol. Jones yn ddiolchgar yn y gol. Wel, ni'n gweld yn barod bod y gwynt yn achosi problemau. Conley i'w chrymanu fel golffwr yn mesur symudiad y bel yn y gwynt. Wedi mod yn tharanu ddi fyny'r cae. Felly Llandudno, fel o'n i sôn, wedi colli 5 yn olynol. 3 gol maen nhw wedi sgorio yn y cyfnod yna, 7 gol maen nhw wedi sgorio drwy'r tymor. A nifer lleia o goliau yn y gyngrair. Mae'r broblem yn amlwg, diffyg goliau. Mae'r canlyniadau diweddar yn golygu diffyg hyder hefyd, a'r teimlad bod dim byd yn mynd yn iawn. Conley a Hugh Griffiths yn rhan rhyw joc bach wrth ochr y cae. Awst gwneud hynny pan mae'n ddisgwr ac yn gynnar yn y gêm. Gan i weld sut fydd yr hwyli ar y ddau. Falle noson fynd yn ei flaen. Mwyn i chymryd yn gyflym. Leo Smith eto. Conley. Llandudno'n pwyso. Dechrau gwell. O'r gwynt yma mor gryf. Derwyddon dan bwysau. John Owen yn mentro o bellter. Rwy'n deimlad bod y diffyg hyder yna yn amlygu hun yn yr ymosodwr. Y tîm i gyd yn dioddau. Ond y rheolwr Iwan Williams yn sôn bod angen gol ar John Owen. Angen goli ar y tîm yn amlwg, ond un gol yn gallu newid y cyfan o ran ymosodwr. Smith yn o Harry ymlaen at Owen. Maen nhw'n dechrau setlo. Derwyddon yn edrych am Davies. Bell ymlaen unwaith eto. Un gol yn unig hyd yn hyn tymor yma. Fel o'n i sôn 12 eiliad gath honna yn erbyn y Bari. Angen canolbwyntio tra'n sylwebu i'r goliau cynnar fan hedfan mewn. Di sgôr fan hyn. Arsan yn cael y gol nebyn Met Caerdydd wrth ystretha 1-1 oddi. Gol wych gan Arsan Piskorski i'r Derwyddon. Dyma nhw'n dod eto yr ymwelwyr Kershaw. Fawr o ddadle gan y tîm cartre. Steve Thomas dath o draws. Dyfarnwr yn mynd draw i gael gair. Dwi'n credu bydd yna gerdyn yn cynnar hyn o Matthew Williams sy'n derbyn y bregaeth. Mae Thomas wedi mynd ar draws. Williams ddim yn cytuno, mae'n siŵr. Mae'n gic rhydd 10 munud i mynd. Sydd wedi mynd safle peryglus o Rittenberg yno, Piskorski yno right i fyny o'r cefn. Mwdimu tua'r postyn pella. Dim problem i Llandudno sy'n ceisio gwrth ymosod. Cyfle i wneud hynny. Arsan oedd nôl na. Thomas ar tafliad. Piskorski, mae fe'n gryf ac yn gweithio'n galed. Toby Jones methu rheoli Arsan. A Jones, brwydr dda, lawr yr asgell chwith. A dyw Harry ddim yn mynd i gyrraedd honna. George Harry sy'n yr ymosod. Ymuno o Fangor yn yr haf.
4 ar 15 yn unig. Dwi'n o'n bwysau ar y sgwyddau ifanc. Un gath dechrau gyfnod gyda Wrexham. A mae hynny'n wir am nifer o'r chwaraewyr gyda'r ddau dîm yma heno. Wedi dechrau gyrfaoedd ar y cae ras. Matty Williams i mewn yn gadarn. Conley hefyd, yw Conley ddim yn dal nôl. Ond mae dîm ar ôl Williams fan hyn. Ddim yn hapus. Matty Williams wedi bod yn ei chanol i. O'r gic gyntaf heno. Conley'n cael pregaeth hefyd. Dwi'n bendant ddim yn dal nôl. Dyna Williams. Conley. Wel, dilyn drwodd, welwch chi Williams hefyd ar gic ar Mwdimu. Dim problem ar dacl gan Rittenberg. Ar Rittenberg, wedyn Conley. Oedd yn amberyglis. Dewch chi fod yn gwbl onest. Bydd yn hawdd yn ei gallu dangos cerdyn. Mae'n gystadleuol. Mae hynny'n adlewyrchu sefyllfa'r ddau dîm yma ar hyn o bryd. Yn fwy cystadleuol na chyffroes. Digon amser i hynny newid hefyd. Sôn am Iwan Williams yn arwen Llandudno Hugh Griffiths gyda'r hynafied. Dim bod e'n hyn. Ffigan o'r clwb. Oedd hynny. 41 yw e, os chi'n poeni am oedran gyda llaw. Rheolwr y tymor diwetha Hugh Griffiths am dymor oedd i Derwyddon Cefn. Mae'n heiddi gwobr am sefyll ar ei drad yn y gwynt mae heno. Drosedd arall. Mwdimu dros Conley. Cic rydd arall yw'r canlyniad. Mae'r gwynt yn mynd i achosi problemau. Yw Llandudno'n gallu manteisio ar hynny. Leo Smith yn ôl at Hughes. Pearson dal yno. Gêm rhwng Aberystwyth a Llanelli wedi dechrau ar diwedd, bach o oedi wedi bod. Ar y gic gynta. Conley. Lain at Harry. Dim problem i'r Derwyddon. Mwdimu ac Owen yn cyfuno yng nghanol y cae. Rittenberg. Cael ei lorio eto. O, sawl gwaith. Ni wedi gweld hyn hyd yn hyn. Mae'n cymryd i ni tro i lorio Rittenberg yn hyn o bryd. Am yn fawr o fygythiad. Piskorski ar gic. Mae'n chwrlio mewn i'r canol. Y cyffyrddiad ar y bel ar amgylchiadau yn achosi problemau. Angen canolbwyntio. Arsan sy'n paratoi y dafliad. Cwarter awr wedi mynd, mae'n parhau'n di-sgôr. Ambell i dacl, ambell i ddadl. Dal i ddisgwyl am y cyfle mawr cynta. Owen. Bron yn heibio Leo Smith yn cic gol fydd hi. Ac Owen yn chwarae pob eiliad tymor yma i'r Derwyddon. Sgorio ar y sgrin i chi, gem heno. Canarfon di ennill yng Ngheiconan gan arall tymor yma, gol i ddim. Sgwn i byfyddi. Ceiconan gallu mynd yn ôl i'r brig heno. Llanelli be wedwn ni amdani nhw, gwedwch y cochion. Osgoi cerdiau coch bydd yr her gyntaf, neu fy'n Aberystwyth. 2 gedyn coch yn y bari penwythnos diwetha. Y ddau'n anlwcus, mae'n rhai cyfaddau, ond 1 pwynt tu ôl i Llandudno, cofiwch. Mae mor agos lawr yn y gwylodion. Mae'n agos ar draws y gynglair tymor yma. Mae'n dacl eto, y 2 ar 18. Hughes ar Mwdimu. Fi'n credu bod y cyfnod yn y gampfa yn y sgwar bocsio wedi effeithio ar Llandudno ar hyn o bryd. Dyma hi. Dwi ddim yn gêm i'r gwan galon. Neb yn cuddio. Mynd i bendant. Hughes
Yn ei chodi ddi. Digon o ymdrech, pawb yn benderfynol. Yn cael y safon ar hyn o bryd. Yn y cwarter awr cynta. Ac eto. I fynd ymlaen am y gwynt, so mae'r amgylchiadau yn gwneud i'n anodd i'r ddau dîm. Mae'n i sôn am be ddaw o ran y cochion Llanelli ar y gwaelod. Wel, maen nhw'n colli Aberystwyth ar y blaen yn y gêm yna. Mwdimu yn cyflymu pethau. Yr ergyd bach yn wyllt, mae fe'n mynnu, mae cic gornel yw i. Mae dyfarnwr yn cytuno. Mae Mwdimu wedi bod yn ei chanol i'n barod. Saro Matty Williams. Cic gornel. A chyfle i'r Derwyddon. Matty Owen sy'n drosti. So Lliman yn mynd o'i ffordd. Oedd hi'n ei dda. Mae'n gwneud i gwaith. Mwdimu yno eto. Mae'n mor gryf ar y bil. Angen bod yn gryf i gael y bil oddi ar Danny Hughes o'r croesiad. Yn fygythiad hefyd. Dyw Pearson ddim wedi gwastraffu amser. Mae'n yn syth am y gic. Arsan yn ôl yno eto. Toby Jones. Yn ceisio rhwystro. Mendes wedi sgorio i Aberystwyth. 3 munud unig ar y cloc. Gêm wedi dechrau'n hwyr. Ac un tîm ar y blaen lawr y lan y môr. Wel, ni wedi newid. Mae'n gyfartal. Llanelli wedi taro to. Dwi'n yn gwybod pwy sydd wedi sgorio. Dwi'n gwybod yn y man. Llandudno gyda Leo Smith. Yn mynd tro bellter. James Loveridge y prif sgorio'r Llanelli. Mae fe wedi bod yn mysgyd goliau. Yn gen i weld pwy sydd wedi chael i. Conley i Llandudno. Toby Jones yn galw amdani. John Owen yn codi. Matty Williams mor benderfynol. Gwr sydd wedi ennill y bencampwriaeth yn y gyngor yma. Droion gyda'r seintiau. Unwaith gyda'r rhyl hefyd. Pan chi lawr yn y gwylodion, weithiau bod angen mynd amdani o bellter. Danny Hughes yn codi'r bil o'r canol, mae'n gallu taro nhw. Mae wedi ennill gol y tymor, 2 dymor nôl. Dwi'n yn hoffi tap-ins fel maen nhw'n gweud, o ran Danny Hughes. Chydig o wide dyn ni. Angen ychydig o driniaeth. Ni'n clywed mai Carlos Injai sydd wedi sgorio i Llanelli, na'i gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru. A newyddion gwych, digwyddodd hyn yn y Bari. Wythnos diwetha, mynd i yn y gêm yna, Bari mynd ar y blaen, Llanelli'n taro nôl yn syth. Felly mae dyn nhw'r cymeriad i daro nôl. Maen nhw'n ildio goliau, maen nhw'n colli chwaraewyr oherwydd cerdiau coch. Maen nhw wedi taro nôl yn erbyn Aberystwyth. Arsan. Falch o'r meddiant. Cic gol yn ei agosáu at 20 munud ar y cloc. Be wedwn ni? Blair a Gwyntog. Chi un disgrifiad arall. Yn i stopio siarad am y gwynt. Dwi'n addo Mwdimu camgymeriad gan fe Leo Smith at Harry. Os na gyfle i Llandudno. Gwych gan Harry. Toby Jones. John Owen yn disgwyl yn y canol ond yn y bas. Rhy gryf ar yr olwg gyntaf. Dwi'n edrych fel bod hi'n syth i lwybr Toby Jones. Ond Harry gormod o bwysau ar y bil. O, bydd hi'n hawdd nabod Aaron Simpson. Fe'n o'r mlaen ar Chris rhif 98. Am ddiffynwr wedi gorfod gadael ar ein gwaith. Gwaith hyd yn oed. Jyst i mewn. Un arall gath i ryddhau gan Wrexham Simpson. Mae'n gyfri nhw'n y man. Mewn ffigur y dwbl o chwaraewyr gyda cysylltiadau ar Wrexham. New Griffiths wrth gwrs yn fy gweithio yn y Academy yn hyfforddi lot o'r boys yma pan maen nhw'n ifanc. Cysylltiad dal yn gryf. Arsan yn uchel. Mwdimu. Angen i rywun gael gafel ar y gêm, na'r teimlad chi'n cael ar hyn o bryd. A mae'n teimlo fel gêm rhwng 2 dîm
sydd ddim ar ei gorau ar hyn o bryd. Sgorio, wel am groesiad oedd honna, rywsut o'r cornel. Sgorio yn croesi Pearson oddi tanoi. Mae'n i sôn am rhediadau gwael o ddau dîm, Llandudno wedi colli 5. Yn Derwyddon, colli 1 mewn 4 yw i ystadegau nhw, neu ennill 1 mewn 5. Mae'n dibynnu sut chi'n darllen ystadegau yn diwy. Anghysondeb, gollen o'i 3 gêm gyntaf tymor yma, y Derwyddon. Mae'n rhaid cofio, mae'n wedi chwarae yn Ewrop hefyd, a chwarae yn y gemel gyfle, mynd i'r rownd derfynol, felly fawr o stop, wythnos o doriad maen nhw wedi cael ers dechrau tymor diwetha. Mae Hugh Griffiths yn cyfaddau bod yna flinder yn barod, a bod chi'n gweud hynny yn Hydref. Chi'n gwybod mae'n i fod yn dymor hir. Mike Pearson ar draws yn gadarn. I'r amddiffynwyr ddath o geic honna yn yr haf. Mae amddiffyn wedi bod yn gadarn, neu wedi bod yn gadarn tan yn ddiweddar. Achos fildio nhw 3 gol yn ei 6 gêm gynta. Maen nhw nawr dildio 15 mewn 5. A dyn nhw'n gallu dal i tir fan hyn, achos mae Arsan yn gallu taflu hon yn bell. Y bygythiad dal yno. Dath Pearson allan. Penderfynu gadael i. Cic corner eto gan Arsan. A ni'n sôn ar rhediad gwael gyda Llandudno, nhw ddim yn ildio llawer. Erbyn hyn mae hynny di newid hefyd. Problemau'n pentyrru. Disgwr ar hyn o bryd, Owen. Os na fwy o broblemau. Pearson. Ddim yn argyhoeddi chwaith. Dal yno, problemau, ble mae hon yn glanio, Rittenberg. Ond bydd Thomas yn clirio. Y cochyn yn cadw i ben. Edrych am Leo Smith ond Arsan eto. Fe sy'n sefyll nôl, fe sy'n gwarchod pethau. Mae mae chwaraewyr yn gwthio i fyny. Ond mae'n edrych am John Owen. Yw Owen yn glir, mae'n gyfle i John Owen fan hyn. Os ganddo'r hyder, mae'n taro targed o leia. Owen yn taro targed o Michael Jones. Yn gwneud i waith yn y gol. Wel, dyna'r bygythiad. Ac yn sydyn, o John Owen yn glir. Oedd hi'n isel. Yn taro'r targed. Nawr bod yna drosedd. Cyn bod Sgorio yn gallu torri'n glir. A dyfan wedi tynnu nhw'n ôl. Na chi olwg gyfarwydd, mae Dimo o'r lawr eto. Wel, mae angen gol arno fe yn ôl y rheolwr, Iwan Williams. Ac am gyfle, mae wedi dechrau pob gêm. Felly mae fe dal yn cael ei ddewis gan y reolwr, ond pamlau, mae ganddo fe'r sgiliau i dal i'r biliau, fel maen nhw'n hoffi gweud. Hon bron talu ar ei ganfed. Arbediad da gan Jones i fod yn deg. I darllen yr ergyd. Cic Rees, da ni fan hyn. Ceisio sydd dros ti os allan nhw stopio'r bêl rhag symud. Hyn yn ddiddorol. Felly bod ni'n cael rhywun yn gorwedd ar lawr i ddal y bêl fel yn arfer yn gwneud ar gair rygbi slawer dydd. Ond maen nhw'n mynd yn fer. Symudiad da. Rittenberg, bron taro. Thomas, methu clirio. Arsan, ddim llawer amser ganddo fe. Derwyddon sy'n cadw'r bêl i mewn na. Cadw'r bygythiad yn fyw. Mae mwy amser gan Thomas fan yna. Ac allan mae'n mynd. Mae bach mwy o gyffron yn mynd i ddetha. Dyna'r newyddion da. 5 munud ar hugain wedi mynd. O'n i ddim yn mynd i sôn am hyn, ond ma'n y man gwneud. Y goliau yn y gorffennol, y gemau yn y gorffennol rhwng y ddau dîm yma, 7 gêm rhwng nhw. Nathon ni wylio Llandudno yn tacluso pethau. Toby Jones, o, mae wedi troi yn dda. Arsan dal yno, Arsan yn daclus yn safle'r cefnwr chwith. Chwarae teg. Yn cadw i safle yn dda.
Naim Arsan. Bydd gyda tîm Cymru Ec tymor diwetha, cofiwch, coeddi wythnos yma, a bydd na gêm arall flwyddyn nesaf, mis Mawrth, lan yn Salford. Mae pobl yn dechrau proffwydo pwy fydd yn y garfan yn barod. Pawb yn mwynhau ceisio dewis. Matthew Williams, John Owen, nôl ar y chwith erbyn hyn, Thomas yn gymorth iddo fe. Owen yw yn fentro bellter, gwedwch, bod man o man, mae'r gwynt mor gryf. Mae werth mynd amdani. Owen, edrych yn fywiog, hyd yn hyn. Bell o'r gol yn y pen draw. Bendant werth mentro. Wrth i ni wylio'r ail chwarae, mae Derwyddon wedi camu fan i'r cae. A fe welwch chi ar rhif 3 Naim Arsan unwaith eto. Tafliad hir ni wedi gweld, dim tro ma. Rittenberg yn ôl at Arsan. Ond mae'n gwyro eto, yn dal i fyny yn y gwynt. Owen am fentro ar y foli. Dal yno, Mwdimu. Arsan. Mlaen at Owen. Conley sy'n clirio. Y 7 gêm di fod rhwng y clybiau yma yn uwch gyngor Cymru. 1 gêm o'r rhain, mae Llandudno di ennill. Mae tair wedi gorffen yn ddisgwr. Mae'n ddrwg dy fi, ond i ddim yn mynd i sôn am y peth. Rhy hwyr nawr. Be ddaw y goliau o chwi o ddiffyg ffydd. Arsan wedi bod yn amlwg iawn hyd yn hyn. Hughes yn fler. Owen. Gweld bod Davies yno. Thomas di bod yn daclus hyd yn hyn. Yn Kershaw. Yn ffansi o'i look. Owen. Cys y glas yn amgylchynu. A mae'n od ar gwynt. Mor gryf tu ôl i chi. Mae pawb yn teimlo'n brangen cymryd mantes. Mor aml chi'n gweld tîm yn ddim yn cymryd mantes, felly bod hi'n anodd mesur pethau gyda'r gwynt mor gryf. Dyle boes Llandudno fod yn gyfarwydd ar gwynt, mae'n wastad yn gwyntog yma. Nhw sy'n gartre ar eu tomen eu hunain. Ac ennill oddi cartre yn rhywbeth anghyfarwydd iawn i'r Derwyddon tymor yma. Dwi'n wedi digwydd o gwbl tymor yma, 3 buddugoliaeth, y 2 wedi dod gartre ar y graig. Rittenberg yn troi. Ond oedd hi'n dacl gadarn gan Kai Edwards. Mae'n felly glais ar goesau Rittenberg yn barod, byddwn ni'n tybio. Kai Edwards yn rhithro cyn llithro, oedd hi'n dacl dda. Neb yn cwyno. A mae Harry mynd syth trwy'r canol eto. Mae fe'n galw am y bas, Simpson. Darllen honna yn gyfforddus. Hanner awr di mynd. Amser yn hedfan. Dimu. Kershaw sy'n gymorth. Edwards ar draws. Edwards a Pearson. O rhaid i ymuno Ceicon ar haf. Mawr siom i Andy Morrison. Rheolwr yn ymadiad. Gyda Derwyddon Cefn felly. Yn edrych am ei buddugoliaeth oddi cartre gyntaf. Tymor dwi'n wedi ennill oddi cartre yn y Genghares mis Chwefror. Sy'n dipyn o sioc o gofio llwyddiant diwedd tymor diwetha. Thomas yn tyfu o ran hyder. Rhaid o fe nôl. Bas yn fler. Derwyddon yr un mor fler. Matthew Williams yn ôl. Di sgôr. Hanner awr di mynd. Cofiwch mae'n gyfartal rhwng Aberystwyth a Llanelli. Clywed o bosib mae gol i'w roed i hun gan y gol geidwad oedd hi'n hytrach na Injai. Yn sgorio i Llanelli. Kershaw i'r Derwyddon. Mae'n bownsio. Ble mae'n glanio Rittenberg yn wyllt dros y bar. Ac i chwaraewr o'i safon oedd honna yn gyfle. Dean Rittenberg. Mae wedi taro tair tymor yma, ddim yn gallu ychwanegu at hynny.
Braidd yn ffodus bod ni'n cyrraedd e. Ond yr ymateb am James Davies yn rhoi llawer, oedd e'n dal I ben. Yn gyfle I Rittenberg. Sean Pearson. Y gŵr yn y gôl. Yn y coch I gyd yn ei chod iddi. Dros y hanner ffordd, Hughes. Toby Jones nôl yn y tîm heno. Leo Smith yn edrych am Harry. Mae yna gysylltiad yna. Dyn nhw'n coet ar yr un donfedd. Smith ar fenteg o'r Wrexham. Tan Ion nawr o leia. Yn I weld tu hwnt I hynny. Sgorski wedi bod yn dawel yn y munud y diwetha. Cael edrych ar draws yn I wylio. Wel, wnaeth ddim stopio gweithio. Marek Sgorski. Arcadius I roi enw llawn sydd ar y rhestr y tîmau. Yn dipyn o deimlad rhyngwladol ynglyn â'r Derwyddon ar y 10au tymor yma. Mwy am hynny ar ôl ni weld Rittenberg nôl at Davies sy'n gyflym. Thomas hefyd yn gyflym. Oedd hi'n ras, oedd hi'n frwydr. A Thomas yn neud I waith am ddiffynol unwaith eto. Mae dal yno Sgorski i'r Derwyddon. Edrych am Davies unwaith eto. Croesiad yn gadarn. Ddim cweit yn gallu cyrraedd Rittenberg. A mae Harry ar garlam. Simpson yn I wylio. Dau gynt o Wrexham. Yn herio I gilydd heno. Matty Williams. Digon o chwaraewyr o'i flaen. 4 mewn Crys Gwyn. A y bas yn fler eto. Yn disgwyl mwy gan Matty Williams, fy'n rhaid gweud. Mae'r chwifan yn dod ar cyfan I ben. O sut mae Iwan Williams erbyn hyn sgwni. Weithio bod e'n gynnes yn yr het na. Mae'n gweithio mor galed oddi ar y cae I newid pethau o ran y tîm. 2 fuddugoliaeth yn unig tymor yma. Nesyn nhw'n mennill yn I 4 gêm gynta. Sgorio 1 gôl yn y Derwyddon oedd hwnna. Fe gollon o hwnna. O 2 gôl I 1 yma'r Derwyddon yn pwyso eto. Dim problem I Pearson. Ond ni'n dweud Pearson, mae'n ni'n bod yn fwy manwl. Sean Pearson y gôl geidwad, o'i frawd Mike yng nghanol amddiffyn hefyd. Mae'n y gyfuniad y frodyr eraill gyda Llandudno. Ddim heno. Kai Edwards ar y cae, Isaac Edwards. Yn cael ei ddanfon o'r cae yn y gêm diwetha. Harry, Toby Jones yn troi, creu lle, Hughes, cyrff yn y canol, yn disgwyl amdani. Derwyddon yn disgwyl amdani hefyd. Wdimu. Isaac Edwards yn cael ei ddanfon o'r cae penwythnos diwetha yn erbyn Aberystwyth. Cael ei ddanfon o'r cae, y rhwystredigaeth, oedd ei colli esgyd. Ac oedd yn rwystredig, methu cael y esgyd yn ôl mewn pryd. Wel, fe daflodd yr esgyd tua'r dorf yn y diwedd. Cael cerdyn coch am ei drafferth. Cinderella tra gwahanol yn uwch gyngor Cymru. O, dyma fe'n gwylio. Edrych yn ddigon hapus, gofiwch. Sef yn taflu sgiat o fe yn y pam. Chwaraewr taclus ar y bil. Mae'n cadw'r meddiant mor dda, Isaac Edwards. Dim na heno. O, dim ar y cae ta beth. Cyn wneud tro rhywun I gadw meddiant. Rittenberg. Ymlaen, Davies. O, mae Davies yn gyflym, mae Davies yn beryglus. Yw e'n fynd I hun. O, mae wedi cael ail gyfle. James Davies yn gosod I. Chi'n agos at Sgorski. Thomas fydd yn clyrio. Syth fyny'r cae o llithro am eiliad nath Pete. Wedi cael ei orfodi yn ôl. Hughes a Toby Jones o'i flaen. Am bas, ychydig o safon am unwaith. Wedi bron dod nôl at Harry, mae wedi dod nôl, Danny Hughes. Fe'n gallu troi. Conley sy'n gallu taro nhw. Gwynt wrth I gefn, mae fe'n taro I hefyd. Braf gweld hynny. Pamla. Mae'n siŵr bydd Iwan Williams eisiau gweld hynny hefyd. Mark Conley.
Rangsiadau yn y gyngred yma. Dwi'n fi sgorio. Nes bron i 2 flynedd yn y gyngred. Wel, chwarae'r rhywle tymor diwethaf fod yn 10. Ond ie, mae fe'n mentro. Mwdimu ar lawr yn dioddau. Jones ymlaen at John Owen. A chi'n gwybod be, mae Dyfarno wedi tynnu nhw'n ôl. Wel, diogelwch y chwaraewyr sy'n bwysig yn amlwg. Ond eto, Llandudno'n glir fan yna. Ond anaf yw Ben yn stopio pethau. Conley ath mewn. A ddim llawer yn ei chwaith o fel di eto. Ond cwrs y symudiad barhau o John Owen. A'r fi'n mynd yn glir am y gol. Conley oedd yn codi. Gêm fyw i chi ar Facebook heno. Ni'n cael negeseuon. Diri a gwylwyr yn Mexico yn ôl y sôn. Mas o ddau chi. Neu Ola, efe maen nhw'n gweud yn Mexico, neu rwy'n gywiro fi Sbaen yw hwnna. Gobeithio bod hi'n gynnes ble bynnag i chi. Achos dwi ddim yn gynnes yn Llandudno. Gem e bew i ddod penwythnos nesaf yn Balan cwrdd o Met Caerdydd. A fydd na dan gwyllt cyn noson tan gwyllt. Gem e rhyngwladol yn ôl, Cymru'n cwrdd â Denmark. Yn ôl yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ni lan yng Nghanarfon wedyn ni. Noson cyn ymhen blwydd gyda llaw. Os ydyn rhywun gyda diddordeb yn hynny wedyn Albania i Gymru. Gêm gyfeillgar yw honna. A diwrnod cyntaf Rhagfyr, ni ar Barc Jenner. 2 dîm sydd wedi synnu llawer. Y Bari a'r Dre Newydd yn cael tymhorau gwych. Llawer yn disgwyl i'r 2 dîm yma gael tymhorau gwych. Ond rhwystredig i ddweud y lleiaf i ar hyn o bryd. Tymor yma a heno i Llandudno a Derwyddon. Drwm y cystadlu y pel sy'n cael ei gollwng dyddiau yma, a'r bounce ball. Rwy'n ffonio Roy Keane i weld sut mae cystadlu yn bounce ball. Mwdimu dal oddi ar y cae gyda llaw yn cael triniaeth. Ar ôl i fi ddweud bod dim llawer ynddi. Fe dal ddim wedi codi. Mae'n i gael ambell i gic, ambell i ergyd yn yr hanner cyntaf yma. Derwyddon lawr i 10 dyn. Wrth i ni agasau at y 5 munud ola yn yr hanner cyntaf. Un cyfle mawr, byddwch chi'n dweud, John Owen drwodd i'r tîm cartre. Rittenberg wedi cael hanner cyfle. Os yna gyfle arall ar hanner amser. Piskorski mor gryf i'r Derwyddon o Davies yn opsiwn. Leo Smith sy'n ôl na. Bas ola ddim yn gweithio, oedd hi'n dipyn o basg yn Leo Smith. O'n yn drosedd, chwech ymlaen. O'n nhw'n dweud, George Harry. Cyn mewn i'r canol, crysau glas yn ei amgylchynu. Ond Dyfarno wedi tynnu nhw'n ôl. O'n nhw'n chwaraewr ar lawr hefyd. Leo Smith sydd ar lawr. O'n wedi codi erbyn hyn. Cyffyrddiad Gon Owen. Mae mor gyflym. Ond dwi'n chwarae fe'n mynd. Dyna drosedd. Dyfarno yn tynnu nhw'n ôl. Iwan Cartwright yn troseddu. Gweld bod Mwdimu nôl ar y cae. A Kai Edwards i fyny'r cae. Conley yn y gynta. Gan yr had i chi bod Mwdimu nôl ar y... Y tymor diwethaf. Bydd at Mwdimu yn gallu newid pethau. Eto, mae'n dod nôl ato fe. Mae'n problemau i Pearson yn y gol. Sean Pearson ddim yn get gorau yn y byd. Maen nhw'n dan bwysau. Maen nhw'n dan bwysau o ran meddiant. Chi'n teimlo bod Llandudno o dan bwysau yn gyffredinol ar hyn o bryd. Maen nhw'n chwarae fel tîm sydd wedi colli 5 yn olynol. Ildio 15 yn y rhedyd yna. Sgorio 3. 7 gol yn unig
ond i sgorio tymor yma. 11 gêm. Mae'n dipyn o record anffodus iddyn nhw. Lleia yn y gyngrair o ran sgorio goliau. A maen nhw'n ildio Rittenberg i'r Derwyddon. Pwysau cymorth yn cyrraedd. Davies. Nôl y Dawi. Davies. Eto, ni'n dweud bod neb yn cael gafel ar y gêm. Kershaw. A Hughes. Yn cael rhyw frwydr fach yng nghanol y cae. Pas dda. Sgorio. Mae'n mynd i'n eich gornel i'w dîm. Yn hwyr yn yr hanner cyntaf. Y ffordd mae'n lwc i Owen eto i'w chymryd i. Wdimo. Rittenberg yn mynd am y postyn agosa. Kershaw eto. O bellter, mae'n gwyro ac yn glanio ar ben y rhwyd. Cic gornel fydd hi. Oedd Kershaw yn agos. Dyma hi eto. Wel, dyma'n Shea, mae'n barod i fentro. Dyna'r gwirad. A Pearson yn gwylio. Dwi'n chi wneud fach o ryddhad. Cic gornel arall. Pearson allan. Chwifan fach gan y dyfarnwr. Trosedd ar y gol geidwad. Ond fi'n uchel, Nathan Pete yn codi. Fe gath y gol i ennill y gêm. Gyntaf rhwng y ddau tîm tymor yma ar y graig. 2 gol i 1 oedd hi. Gol gan Nathan Pete. Rittenberg gath y llall. Steve Thomas yn sgorio i Llandudno. Oedd y ddau dîm angen buddigoliaeth yn driennus. Pnawn hwnnw yn fyw ar S4C. Mae'r un peth yn wir heno. Sgorio yn disgyn. Dim trosedd. Mae'n y dyfarnwr, Mr Petch. Thomas. Digon hapus i ymuno dar ymosod. Digon hapus i ildio'r meddiant hefyd yn anffodus. Leo Smith i Llandudno. Amlwg bod y sgiliau gan Smith, ond cysondeb y bosib yn broblem i'r gol sydd ar fenthyg o'r Exam. Am felly gyffyrddiad hyfryd ganddo. Bydd y reolwr eisiau gol mwy gan y tîm hefyd. Gwell disgwyl yn y canol. Oedd Hughes o bawb, ond mae dal yno. Conley dros ben pawb. Os rhywun yn cael gafel arni, gwedwch Matty Williams. Cyn Matty Owen. Kai Edwards yn gryf. Conley. Smith. Traed cyflym gan Leo Smith. Pawb yn edrych tu'r dyfarnwr. Dim trosedd. Sgorio. Rittenberg yno. Davies yn cyrraedd y canol hefyd. Allan nhw chwarae hon yn iawn. Dal i fynd. Mae'r Derwyddon. Ond John Owen yn ôl. Mae'n lle bod e'n cael trafferth o flaen gol. Ond yn gweithio'n galed dros y tîm. Iwan Cartwright di ymuno ar ymosod. Eiliadau ola ar hanner cyntaf ar San i'w thaflu. Eto mae'n glanio yn gwbl garedig i Llandudno. Dwi'n dechrau dyfaru sôn am y gemau sydd wedi gorffen yn ddi-sgôr rhwng y clybiau yma yn y gorffennol. 7 gêm rhwng nhw, 2 wedi gorffen yn ddi-sgôr. Y ffordd mae pethau mynd ar hyn o bryd. Pwy o oer, be ddaw wedi'r egwyl, achos mae'r hanner cyntaf wedi dod i ben di-sgôr felly. Rhwng 2 dîm sydd angen y pwyntiau, angen hwb ar hyn o bryd. Cyfle mawr hanner cyntaf i John Owen yn glir. Ond y gol geidwad Michael Jones. Wedi mynd am ambell i ergyd o bec. Ond mae gêm i'w hennill fan hyn. Os oes un o'r tîmau yma'n gallu
mae'n ddi-sgôr. Yn ystod hanner amser, cwpl o eitemau i chi o sgorio yn ddiweddar. Enghraifft bach o beth sydd i weld ar y we, ar ein tudalennau cymdeithasol hefyd. Oedd ni'n gwpan Cymru yn ddiweddar, oedd ni'n dipyn o achlysur. Hwn di'r gêm gyntaf cystadleuol rhwng y ddau yn ôl beth dwi ddall. 18 mlynedd dwi'n meddwl. Mae obviously yn gêm Cwpan Cymru sy'n neud yn gêm enfawr anyway. Ond mae'n achlysur mawr enwedig i clwb Bêl-droed Pwllheli. Da ni wedi bod yn disgwyl dipyn o flynyddoedd i gael gêm fel yma lle, so da ni'n hynod lwcus i chael dro da ni wedi gael. You know, there's been a lot of hype on the social media sites. I know I come on the train this morning first thing from Barmouth, and a lot of fans got on in both Maddock along the way, and they're all along the way, and they're all here now, ready and rearing to go. I think it's been sort of 20 odd years since the last competitive game between the two clubs, and I know it was fierce rivalry back then. So I'm expecting a tough game today, and one that hopefully everyone who's here can enjoy. Wel, dwi'n cofio, do'n i'n chwarae i'r ail dîm yn 1972, a dwi'n cofio'r a oedden nhw bob Pasg ar y ddydd Sadwrn, oedden ni yn Port ac adre yn Bwllheli ar ddydd Llun, a bob tro o leia 500,000 o bobl o watsiad y ddwy gêm. Oedd hi'n Dwi'n meddwl mae hogia lleol Bwllheli, mae yna ddigon o galon yma eleni, a un gêm da ni wedi golli, a dwi'n gobeithio da ni roi gêm nhw beth bynnag. In the community round here, this has been the match since it was 2 weeks or so. This week it's been heightened. The reserves played last night and had a really good win against Pwllheli. So, yeah, it's what community football really needs. It's games like this where you've probably got 300 people here today, 400 people watching this game. It's great. You know, 2-0 up, there's still all to play for in the second half. I'm glad we got the second goal. And at half-time, 1-0, I think, you know, all it needs is one good strike, and we would have been paying extra time in this tie. It's a, you know, cut and throw. It's a cup tie. It's what football should be about. Yeah, it's okay. I mean, Port were pretty much on top, which is pleasing me, so yeah, it's a good game there. All in all, dwi'n meddwl mae Pwllheli heddiw di efo'r holl bobl sydd wedi yma I watchad, mae pob yn prawd o'r hogia, bob dim heddiw sy'n ei dweud. As I said, first half we controlled the game. It was more the way we played. Second half we were a bit slower in our possession, lost a bit of intensity in our play, and it allowed Pwllheli to come on to us and build the momentum and confidence that they did, and they gave it a real good go, to be fair to them. Credit to them for that. Rwy'n canlyniad fel beth yw'r cam nesau Port rhan? Trio gyda'r gêm nesaf yn y cwpa, da. Progression mynd mor bell yn ei allu, trio gael cypr yn da. Dwi'n gobeithio pobl wedi enjoyo'r gêm I ddechrau a wedi gweld bod ni iawn, a da ni'n gobeithio mi ddod nhw'n ôl. Gobeithio bod pob wedi ni bob wsos. Derby sydd be mae cwpan I gyd amdan, sydd mae pawb wrth I bod a pawb ddech ymlaen cyn y gêm. Doedd ddim yn glasur o gêm I fod yn onast, ond falch bod ni'n cael y canlyniad o'n i'n disgwyl am, a jyst edrych ymlaen I rownd nesaf wan. Rwan dwi'm yn siŵr os ydy camerau Sgorio wedi mentro i'r Bermo o'r blaen, ond heno da ni yma ar gyfer achlysur arbennig oherwydd mae'r clwb Pêl-droed yn troi I llifoliadau newydd ymlaen yn swyddogol am y tro cyntaf, a tra wneud hynny yn croesawu Caernarfon o'r uwch gyngrair lawr i'r dre. Yn ystod y misoedd dwytha, da ni bod yn gweithio am brysur I orffan llifoliadau'r clwb ac o'r nhw'n swyddogol heno yma. Uchelgais y clwb ar un o bryd ydy cyrraedd cymal 2 o'r pyramid yn ydy'r Cymru Lions, so mae'n bethau'n cael ei galw heddiw yma. We're a small little community. We're a bit cut off in Barmouth. North Wales football, Mid Wales football. We always get a choice. Do we go mid? Do we go north? People always don't want to travel to Barmouth, so we try to provide a good plane service.
we've got no big industry around here. I knock on people's doors a lot, the same door a lot of times, and everyone supports us because they can see how this club is developing and moving forward. O'n i'n rhedeg y lain, o'n i'n medic, wneud y cae, ag wneud y lines, sgubor, stands, golchi'r dressing rooms ar 73 o blynyddoedd. A maen nhw gyd i fod yn blynyddoedd da a blynyddoedd caled hefyd, dwi'n siŵr. Mae yna ddoi fan hyn heddiw, Mo Jossi dyn nhw, oedd o'n mynd i troi fyny wedi ges i gêm, ac o'n i 46 am syni, a sgorus i'r gol. Wedyn, peth fel yna sy'n gwneud lot i fi, de. Da chi'n prowd iawn o'r clwb ma, Thomas? Prowd. A maen nhw'n prowd ohonoch chi, efe? Dwi'n emosiynol gweld nos yma, achos mae gennym ni dîm heddiw yma sydd yn llawn o chwaraewyr lleol ifanc ofnadwy, a dyna difodol y clwb. Mae greiddiau unrhyw glwb yn dechrau o'r gymuned ydy. A mae ni byth anghofio fel clwb yn hynny, a mae yn fraint gen i ni dod yma. Ti'n gweld, mae'n wych i gweld ar y lefel yma o ffwtbol faint o'r gwaith mae'n dweud i fewn i codi'r seilwaith mor broffesiynol. Mae'r club shop yn edrych yn ffantastig yn nhw. Mae'r gwaith maen nhw wedi dweud i fewn, mae'r tirwedd, y tir, y glaswell yma, yn bendigedig. Yn union. O'n i'n dod yma hyn yma'n hwyr a ti'n gweld in y gêm. Nes i mynd i watcha Canarfon, dy Gwener. Na bron i mil yna, so sa'ch chi'n gofyn i Will y Chairman fan'na, hwn di'r breuddwyd o be maen nhw'n neud, so gyn i weld sut mae'n mynd. Pan bod yn bwysig i clwb fel Bermo, bod yr adnoddau yma gynnwch chi? Mae'n masif, ia, cos sy'n byd rili fel hyn o gwmpas ardal nis. Chdi'n gorfod mynd i Port, Bangor, bellach a, so chdi'n mynd mwy i'r de, sy'n byd fel hyn. My name's James from Dublin. I came the whole way here to Dublin, from Dublin. The supporters are great, but the chairman is an absolute marvel. He's done so much for this place. It brings Barmouth together, the football club, and yeah, we love it, as you can see. Ac ges i'n noson de, dydi gael noson de, wedi gael diwrnod de. It's my first time here to Barmouth, and it's a fantastic setup. The presentations and that at the start, they're pretty heartfelt. We're talking about people that have been involved in the club, probably 40, 50, 60 years. But like I said, I think I'll probably be on the phone to their chairman for a visit in pre-season. I'd love to see what the pitch is like. During that time, it was fantastic tonight. But it's a credit to everyone involved. And like I said, I think on behalf, of Nathan and the players, and behalf of the management and everyone at Carnarvon Town, it's been an absolute pleasure to be a part of it. I've lost the words. I'm really happy. I could have asked for a better evening. Hard work doesn't kill anyone, and I can't do hard work without the support I get of these people, and that's what a little community like Barmouth does. Ddau bwynt rhwng y Seintiau a Chei Bar, a maen nhw'n dod yn nes ac yn nes. Middle o wedi sy'n gadael y bel lawr rhyw hanner llathan arall, a wedi sefydlu gael mwy o reolaeth ar y foli i daro'r gol. Hyfryd gan Eiron Edwards i Lwybr Draper, nôl at Eiron Edwards. Mae'n mynd i hyn! A na chi gol sy'n ateb unrhyw gwestiynau. Y Seintiau yna, anghofiwch hynny. Eiron beth ar ei feddwl, mae'r poetri di fod droed na, a mae yn y gornel ucha, y rwyd, cywirdeb perffaith ganddo fo. Owen, allan Wilson. Wilson, gormod ar honna Cabango, sal gan Cabango, a mae Cabango di rhoi cyfle i'r capten. Lawr yr ailyn,
Mewn y hi gan Lawrence Wilson. O, Cabango'n oedi! Ac Owens gafodd y cyfle. Dwi'n meddwl bod Owens di disgwyl i ddod ato fo. Wel, o'n disgwyl o chwib fynd. Mae ar ei droi de fo, ond os a ddim dal esgus. Blaenwr ydi o. Cabango. O, ardderchog gan y bachgen ifanc. Ni'n gleisiad mewn hefyd. Ac Hudson oedd yn dal i fyny. Mariet at Mullen. A da ni'n gweld llawer gan Mullen. Mae hwnnw'n groesiad da! A mae'r amddiffynwr Hudson di rhoi ni dros y bar. A mi ddyle fod i taro'r targed. Mae rhaid fo Sgorio. Mae wedi neidio'n gynnar. Dyna oedd y gyfrinach. Mae Draper reit ôl. Mae'n edrych am ei tacos di o. Dwi'n gwybod os nad o weiddi. Mae rhaid nhw gael hon yn iawn. O, mae Harris di gollwng ni. A rywsut. Mae'n adlamu'n garedig. Sut mae'n bethau yna. Mae Holland yn dod fwy mewn i'r gêm. Nach chi basi lwybr Aaron Edwards. A o gall! Aaron Edwards yn sgorio am yr eildro heno. Ond mi oedd na bas wefreiddiol gan Mariet. Ti'n dweud y bas na wneud y cyfle, Dwi yn cytuno i ranna, ond yr hediad berffaith. Mae Aaron yn curo ras, mae'n mwy penderfynol na Dampi hefyd. A wedyn, mae'r dasg yn un hawdd. Mae'r tîm sy'n ar frig yn uwch gyngrair yn cael ei chwalu. Mae dair i ddim i'r pencapwyr. Wel, mae'n union rhywun fel bron dydy gan Mariet i'r postyn bella. Edrych a mae fyny'n gynnar eto. Dydy Owens ddim di dysgu wers o'r un gynta. Curtis Byrne. A mae Byrne di taro pêl dda i mewn i'r cwrt. O, dier, Ed. Dier. Cyffyrddiad cyntaf Byrne yn braidd y cyfan. Does am esgus na fe o'n gwybod hyn. Ac mi dyle fod i sgorio. Croes yn ôl uchaf bwyntiau i'w gweld bob nos ni'n cofiwch ar S4C hanner awr wedi 5 gêm byw penwythnos nesaf. Wedyn ni yn y bala yn erbyn Met Caerdydd a fydd na uchaf bwyntiau i'w dangos o'r gêm yma. Falle gyda ni gyfnyddio ambell i eiliad o'r hanner cyntaf yna, ond di-sgor yw i. A mae'n di-sgor ar... ddim yn di-sgor, mae'n di-sgor fan hyn ar Barc Stefan Heath. Mae Aberystwyth ar y blaen o 2-1 yn efo Llanelli sydd ar y gwaelod. Llanelli, dim byd yn mynd yn iawn i dîm Andy Hill. Aberystwyth yn mynd ar y blaen. Llunio oedi. John Owen yn ceisio rheoli. John Owen. Am eiliad o bellter o bosib. Leo Smith sy'n ergyddio. Chydig dros 300 wedi mentro yma heno. Yng nghanol y gwynt cryf i Stadiwm Giant Hospitality ar y cynnig i'r cefnogwyr cartref mewn am ddim. Hyd yn oed gan Llandudno. Am felly yn dimanteisio ar hynny. A'r hetiau bobl allan i bobl y byd. Ydy, ni wedi cyrraedd y cyfnod na yn y tymor. A'r clociau mynd yn ôl penwythnos yma. A'r tywydd di troi, ni'n barod amdani. Pen lawr trwy'r geia. Fi sgorio gyda chi trwy'r cyfan. Ni gen i weld le fyddwn ni pan fydd y clociau yn mynd nôl mlaen. Wel, bydd y tymor di gorffen efo'r enni, ond ta waith. Sgynnu le fydd y ddau dîm yma. Pan daw eto hael ar fryn yn hwyrach yn y tymor. Lot yn gallu newid yn gyflym yn uwch gyngor Cymru. Matthew Williams. Eto mae'n fler. Syth at Owen. Jones yn uchel. Mae Bale yn yr awyr llawer iawn o ystyried cryfder y gwynt yma. Mae'n dîm yn ceisio manteisio ar hynny. Leo Smith. Athe am y tric. Matthew Owen. Yn i rwystro. Ac Arsan. Un o'r chwaraewyr amlyca yn yr hanner cynta.
Eto, yn amlwg, gwaith da gan Arsan, Piskorski yn disgyn, dwi'n mynd drosedd. Nôl y dyfarnwr. Piskorski yn holi'r cwestiwn. Maen nhw newydd pasio i allan yn y bwn. A'r gair bler. A mi fod yn amlwg eto ar ddechrau'r ail hanner yma. Mae Marsan a'r tafliad hir. Unwaith eto yn Chris y Glas yn disgwyl amdani y gwynt o blaid y Derwyddon yn yr ail hanner yma. Mae Kershaw eto arbediad gan Pearson. 2 arbediad gan Pearson. Mwdimu oedd yr ail gyfle. A mae'r gol geidwad newydd cadw hon yn ddisgwr. Kershaw wedi cael sawl cyfle yn y gêm heno. Fe ath amdani. Sean Pearson yn arbed ddwywaith ar ddechrau'r ail hanner. Llandudno yn gorfod amddiffyn. Derwyddon ddim di ennill oddi cartre tymor yma, na chwaith. Ers Chwefror yn uwch yngau'r Cymru. Llandudno ddim di clipio pwynt ers canol mis Medi yn y gyngrair. Mae'n ni'n dweud llawer am sefyllfa'r ddau dîm yma. John Owen yn colli ffordd i'n cyffyrddiad yn ormod o bosib. Owen yn lledu pethau gwell gan y Derwyddon. Gwell am gyfnod. Hughes, pas dda, Smith. John Owen yn cyrraedd un ochr dda fe. So mae'r bas ola yn mynd ar gyfeilion yn llwyr. Heno yn Llandudno. Leo Smith ar fentig o Wrexham. Gymaint o newidiadau wedi bod yn Llandudno haf yma. 16 chwaraewr newydd yn cyrraedd. Anhygol. 12 di gadael. Ni wastad yn mynd i fod yn anodd setlo. Chi'n cael safon y chwaraewyr yn meddwl bod wedi bod yn haws na hyn. Leo Smith a Toby Jones. Yw Jones yn gallu tanio pethau i Llandudno. Sim llawer yn disgwyl yn y canol. George Harry a John Owen. Mae Derwyddon wedi gwneud i gwaith Rittenberg. Sgiliau da yn wreiddiol gan Rittenberg a Danny Hughes yn ôl. A nawr mae'n drosedd ar Arek Piskorski. Mac Petch o dyfarnwr yn y canol. Mae drosedd yn erbyn Piskorski. Mae'n drwg dy fi. Bethau ar y sgiliau gan y dyfarnwr. Gwych ffigio hyfryd. Y gwthiad gan Piskorski. Kai Edwards. Ar Ge Crydd. Mwdimu. Conley. Yn syth nôl at Simpson. Yn ôl y dawi. I Llandudno. Cefn o'r chwith Thomas. Owen. Yn gallu newid pethau. John Owen. Bas yn esgeilus. Anodd gwybod lle di gwerth John Owen. Oedd yn ddwfn iawn. Dwi'n gweld yn agosach i'r Cwrt Cosby fyddwn ni'n tybio. A'i gryfder, a'i fygt Harry. Edrych am Leo Smith, Toby Jones sydd yno. Yr ergyd ar y target. Mi oedd Toby Jones yn cam sefyll. 2 fuddugoliaeth yn unig tymor yma, un ohonyn nhw. Diolch i Toby Jones lawr y Met Caerdydd, gol i ddim. Sgiliau da eto gan Leo Smith. Mae Jones yn cam sefyll. Y patrwm od i dymor Llandudno. Nes nhw'n ennill yn ei 4 gêm gynta. Sgorio 1 yn unig. Wedyn yn ennill 2 gêm yn olynol. Yn erbyn o Bari y Met Caerdydd. Ond ers hynny, maen nhw wedi colli 5 yn olynol. 2 gol yn unig di fe mewn. Mae'n i sôn am ildio goliau. Er bod nhw ddim yn ennill, dim ond 2 gol. Nes nhw ildio yn y 6 gêm gyntaf.
ond o fynd o ildio 3 mewn 6, bod nhw'n nawr di ildio 15 mewn 5. A mae'r newid yna. Wel, bron yn fwy pryderus nag unrhyw ystadegyn arall iddyn nhw. A dim wedi colli 5 yn olynol, ond mae ildio'r goliau. Yr amddiffyn oedd yr unig beth oedd yn cadw chi feddwl bod gobeith. Hynny maen nhw'n dal i ddal i tir heno. Edrych am Harry, fel hir eto. Yn y gwynt. Ond Derwyddon yn mynd yn opsiwn. Conley, yn erbyn Davies. Cartwright, uchel eto i fan i'r cae, a Pearson yn disgwyl amdani yn gyfforddus. A mae Hugh Griffiths yn ganrich wrth ochr y cae. Mae'n mynd dawnsio yn bloeddiol i chwaraewyr ar hyn o bryd. Credu mae'r bel hir yn athwylltio fe. Dwi'n mynd cymryd arbenigwr rhywbod. O, yna'n basta. Gan Leo Smith, mae'n gyfle da hefyd. Ond ddim yn cael gafel arni. Mi oedd hi bendant yn gyfle. Gafel ar bethau. Mi oedd Simpson tu ôl o fe, ond dwi'n yn credu fod presenoldeb ran ddiffyn o digre gymaint o hynny o waniaeth. Conley. Eisiau tanio Llandudno i fyny'r cae unwaith eto. Wel, Simpson yn cael ei ben iddi. Dych ni weld y cyfle na to i Toby Jones. Harry. Leo Smith. Wel, oedd na gyffi gan yr amddiffynwr Aaron Simpson. Yn ymunod ar ymosod. Oedd y bron colli ffordd. At Sgorio. Matthew Williams. Gwell yn hanol y cae. Leo Smith. Ai dyma y chwaraewr sy'n gallu newid y gêm i Llandudno. Oedd y dipyn mwy amlwg yn yr ail hanner yma. Toby Jones. John Owen. Ble mae di mynd gwedwch? Mae'n cwestiwn. Llandudno'n gallu manteisio o'r cyfle yma. 10 munud i mynd yn yr ail hanner. Crysau Gwyn i mewn i'r canol. Pearson allan. A'r Leision a'r Gwynion yn dawnsio yn y cornel. Pawb yn dadle. Yn disgwyl cic rydd, ddim wedi chael i. George Harry sy'n holi. Ac oedd hi ddim yn dyrtu ar Harry ymddiheiriadau. Ni wedi cyrraedd y pwynt dan y noson. Mae'r jokes yn dod mas. 10 munud i mynd. Mae'n parhau'n di sgôr. Yn dechrau bod yn newid i ddod o ran y Derwyddon. Credu bod Jordan Evans yn dod i'r cae. Gynniol os oes yna gyfle cyn hynny. Mwdimu ymlaen. Sgorio ni'n credu sy'n gadael fan hyn. Ni'n gadarnhad yn y man. Yn dawr amser. Cael sefyll eto. Kai Edwards sy'n clirio. Toby Jones. Bron mynd heibio. Matthew Williams at Danny Hughes. Nawr de. Hughes. Yn ceisio creu llew hi. New Hughes am fentro. O, fe'n gallu taro nhw. Gwell fan hyn. Gan Llandudno.
Crysedu a Gwyn yn cyrraedd y canol. Derwyddon sy'n cyrio. Mlaen eto gan Smith, Griffiths. Yn dangos y gardiau o'r 12 munud yn y hanner cynta. Ail hanner, mae'n ddrwg dy fi. Dach chi'n drysu pa hanner fi. Narek Fiskorski sy'n gadael. A Jordan Evans sy'n dod ymlaen. Un arall o Wrexham gynt. Yn ymuno'r bala yn yr haf. Chwaraewr arall sy'n ar gymaint o potensial. Ond, mae'n wedi gwireddu hynny. Dim eto. Evans ymlaen, peniad syth ymlaen. 7 cap i dîm Daniel ar Hugain Cymru. Jordan Evans, mae'n un dweud llawer i chi. Nethon ni weld y bas mae'n dod ymlaen. Ni'n darganfod tipyn mwy am Jordan Evans yn ddiweddar. Mae fe'n dipyn o gerddor hefyd mewn grŵp. Ni'n grŵp pop sy'n fel hen ddyn yn gweud hynny. Hwna beth un nhw. Syth throws at Pearson. Jordan Evans ymlaen i lle Piskorski. Faded Strangers yw enw'r band. Mae'n Jordan Evans yno. Mae'n siŵr bod nhw'n gael ar y we os chi eisiau cael pip bach. A mae'r ffaith bod ni'n sôn am hynny'n dweud llawer i chi am y gêm. Ar hyn o bryd, di-sgôr. Cwarter awr di mynd yn yr ail hanner. Yn dechrau meddwl, mae fel hyn fydd hi. Mae hanner awr i fynd, hanner awr i newid pethau. Iwan Williams yn ceisio codi i dîm. Hugh Griffiths di newid pethau. Iwan Williams yn mynd i newid pethau. Cwpl o opsiynau ar y fainc. Fosl Mensa un ohonyn nhw. Nôl ar ôl cyfnod y fenthyg gyda dim bych tymor yma. Alun Webb di colli le ar ôl penwythnos diwetha. Fi jyst yn meddwl be fydd yn digwydd i hyder Llandudno os dyn nhw ddim yn ennill heno nes nhw'n colli eto. Os mi o'n nhw yn ddi-sgôr da Aberystwyth tan 10 munud ola penwythnos diwetha cyn colli o gol i ddim. Chwarae awr. Mae Conley yn ceisio creu. Nôl at Mark Conley. Smith yw'r opsiwn. Jones yn fywiog. John Owen a George Harry yn y canol. Matty Williams. Pawb yn hanner yn Derwyddon o'r cae. Ar hyn o bryd y blaw Pearson y gol geidwad. Llandudno yn pwyso. Ydyn nhw'n gallu creu rhywbeth yn y cyfnod yma. Mae nhw'n croesi. Derwyddon yn clirio. A Jordan Evans yn cael y meddiant am y tro cynta. Ail hanner di dechrau'r Bark Seven Heath. Llanelli gartre Nefyn Aberystwyth. Llanelli ar y gwaelod. Ac Aberystwyth ar y blaen o 2 gol i 1 yn y gêm yna. Di-sgôr yn gêm arall yn oson ar yr ofal. Canarfon gartre Nefyn Ceicona. Ceicona'n gobeithio codi nôl i'r brig. Oedd hi'n mynd mor ddar yn ymdymadiad cyn y golled. Drom yn erbyn y pencampwr y Seintiau Newydd penwythnos diwetha. Ond yn fyw ar S4C. 2 gol hyfryd gan Aaron Edwards. Yn sicrhau'r fuddigoliaeth i'r Seintiau Newydd. Os o'ch chi'n gwylio hanner amser, chi'n newydd gweld y goliau gan Aaron Edwards. Derwyddon yn clirio eto. Kershaw yn uchel. Thomas o'r peniad yn ôl. Yr eilydd Jordan Evans at Mudimu. Dim byd yn mynd yn gywir ar hyn o bryd. O'r gwynt yn cynyddu unwaith eto. Un gol sy'n mynd i hennill chi. Os ydyn nhw'n mynd i ennill chi. Bydd Hugh Griffiths yn hapus. Dyn nhw'n mynd i ennill oddi cartre ers mis Chwefror yn uwch gyngor Cymru. 2 buddigoliaeth tymor yma, pob un ar y graig. A sdim patrwm pendant i bod i'w tymor nhw. Fe gollon nhw 2 gêm gynta o'r tymor y Derwyddon. Ers hynny, dyn nhw heb gael yr un canlyniad yn olynol.
Felly colli'r tair gêm gynta wedyn, ennill, colli. Cyfartal, ennill. Colli, cyfartal. Felly sdim byd yn gyson. Dyn nhw'n mynd yn colli gem yn gyson erbyn hyn. Derwyddon Cefn. Gwell, lot gwell. Gan y Derwyddon yw Jordan Evans yn gallu cyrraedd honna. Chi'n cael ambell i fflach. Chi'n dangos i chi fod gwell gan y ddau dîm yma i'w cynnig. Ond nhw lawr yn y gwylodion. Nhw ddim yn cael tymhorau da. Mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn y chwarae. Mae Modimu wedi troi. Mae James Davies yn disgwyl yn y canol. Cyfle yn bendant i Kershaw. Heibio'r post yn yr arthi. Yn i weld eto. Os oedd hi'n gyfle da. Wel, oedd hi'n bendant. Chwaraewr fel Kershaw. Yn cael un gol tymor yma. Bod yn weddol amlwg heno. Ond ni ffeio'r gwynt am gic Sean Pearson. Peder Llechan yn y gyngrair iddo fe, y problemau. Ond ni'n gweld heno pam mae 7 gol yn unig mae Llandudno wedi sgorio tymor yma. Derwyddon wedi sgorio dwbl hynny. Ond ni'n gallu taro fan hyn Jordan Evans. Un peth bydd yn poeni Derwyddon Cefn yw bod yn ildio goliau yn yr ail hanner. 15 gol maen nhw wedi hildio, 11 o'r rheini yn yr ail hanner. A 7 o'r rheini yn yr 20 munud ola. Felly, yr rheini sydd jyst eisiau gael gol, pidwch mynd unman, mae gobeith. A Llandudno yn barod i fygwth, Conley. Tipyn gwell am eiliad gan y tîm cartre. John Owen oedd ar y postyn pecha. Oedd Pearson yn gwybod am honna, gwedwch. Os oedd e, oedd hi'n berffaith. Dywydd, diwn ni ddim yn gwella. Mae'n oedi. So James Davies wedi troi. Jordan Evans sy'n gallu taro nhw o bellter. Wedi sgorio ambell i gol ddramatig. Yn edrych am gymorth Kershaw. Glas ddim yn gywir eto. Matthew Owen. Dipyn meddiant, nôl at Matthew Owen. Gwell gan y Derwyddon, Jordan Evans o bellter. Evans yn taro i Pearson ar arbediad. Gwell o ran y Derwyddon, gwell o ran y gêm hefyd. A mae Jordan Evans wedi wneud ychydig o wahaniaeth ers dod ymlaen fel eilydd. Arsan yn gadael i Harry yn troi. Mae fe'n gryf. Mae Arsan yn benderfynol. Mae'n gic i'r tîm cartre. Ond dim Milan Elli. Syndod mawr am yr ystod mawr i 10 dyn. Disgwyl cadarnhadu fel pwy sydd wedi cael ei ddanfon o'r car. Ceisio dwi'n credu gath i ama. A dyna pam mae yna gicrydd, dyna pam mae yna gyfle i Llandudno. Kai Edwards yno, Pearson, Hughes, John Owen. Mae yna fygythiad. Pawb yn un clwstwr yn y canol. Eiliad fawr i Llandudno. Ydyn nhw'n gallu taro. Mae'n colli 5 gêm yn olynol. Conley ar y postyn pella, symudiad hwyr. Wel, ar ôl yr holl sôn, oedd hi mor siomedig. A mae Derwyddon di torri Davies, a mae Pearson. Safle da gan y gol geidwad. Yn gweld y bygythiad. Bant nhw eto. Kershaw. Drosod fan yna, ond chwaraewch ymlaen. Leo Smith. Ceisio mynd trwy'r canol. Pete ddim yn hapus. Leo Smith. Am yn ôl. Pwy sy'n mynd â hi felly os unrhyw un? Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Mae gymaint yn y fantol.
Pwynt yn help i'r ddau dîm, yn bydde triffwynt yn trawsnewid hwyliau Llandudno'n enwedig. Yn Derwyddon, maen nhw'n gwybod bod nhw'n cael eu llusgo lawr i'r frwydr, lawr yn y gwylodion, wrth i Arsan glyrio. Ddim llawer yn ddi. Danny Hughes. Lawr tua'r cornel. Hyfryd gan Naim Arsan. Am ddiffyn o'r taclus, oedd y bas ddim cystel. Matty Williams, y profiadol. Yr hen ben, yr is-reolwr erbyn hyn, Matty Williams. Leo Smith. Mae'n codi gym. Chi'n cael rhyw deimlad. John Owen. Cyfnod gwell a chyfnod pwysig. Thomas sy'n croesi y golgeidwad ddim yn siŵr. Pwy sydd yno? Arsan sydd yno. John Owen methu rheoli rhwystredigaeth a nawr mae'r Derwyddon yn ceisio gwrthymosod. Mudimu. Y gŵr gath ei eni yn Zimbabwe. A'r bas yn hynod o siomedig. A chi'n clywed yr ochenaid yn Zimbabwe gan Hugh Griffiths, dwi'n credu. Sy'n mynd i'n gyfle. Mudimu o Zimbabwe. Yng ngharfan y Derwyddon ar un y bryd. Dau chwaraewr o Ffrainc. Sgorski gath ei eni wlad Pwyl. Gŵr o Kosovo hefyd. A ryw flas rhyngwladol i'r Derwyddon. Fyny'r cae mae'n mynd. Ymddiheriadau, os yna ambell i air amheus anweddus yn cael ei glywed. Mae gamp o osod meicroffon wrth cae pêl-droed i geisio dod ar awyrgylch i chi. 20 munud i fynd. Di-sgôr. Felly hefyd ar yr ofal, Carnarfon a Cheicona. Llanelli 1, Aberystwyth 2, Aberystwyth lawr i 10 yn y gêm yna. Yn erbyn y tîm sydd wedi cael 7 chwaraewr i danfon o'r cae tymor yma, neu 7 cerdyn coch. Dylen ni weid, Derwyddon, Jordan Evans. Mae'n opsiynau Rittenberg yw un ohonyn nhw. Conley yn stopio'r cyfan. Matty Owen, Arsan i'r Derwyddon. Toby Jones. Arsan yn ôl. Jones yn brwydro. Yn edrych am Harry. Arsan, Owen. Un o ffefrynnau Hugh Griffiths, Matty Owen. Chwarae pob eiliad tymor yma. Problem i Pearson yn ôl at Pearson. Mike at i frawd Sean. Y ddau di ymuno yn yr haf. Fel rhan fwyaf o chwaraewyr Llandudno. John Owen. Cyfle yn herio Pete. John Owen. I'r tîm cartre. Mae yna ormod ar y bêl. Unwaith eto. Ac Arsan eto sy'n clirio at Mudimu eto. Ond os yna gyfle i'r Derwyddon. Mudimu yn cyflymu pethau. Ond wedi cadw'r symudiad i fynd, Jordan Evans. Dim ond Davies yn disgwyl yn y canol. Ond dyna pam mae'n gyfforddus i Pearson. Kai Edwards yn ceisio cyrraedd yr hanner ffordd. Mor gwynt mor gryf. Yn anodd gwneud hynny. Kershaw yn stopio Thomas. Matty Williams. Toby Jones. Yn ysgeilus eto. Nid fe yw'r unig un. Arsan yn ôl at Jones. Y capten i'r Derwyddon. Teimlo bod y tempo di codi. Gêm yn fwy cyflym. Ddim yn siŵr os yw'r safon di gwella gyda hynny. I fod yn hollol onest. Conley. Ffordd fel cefn o'r de heno. Arsan syth at Danny Hughes. Mae'n gwylio pan mae Hughes yn cael y bêl. Ond y Derwyddon oedd yn gwylio. Ond Simpson gyda'r bas. Mae'n un dda. Kershaw, drwy'r canol maen nhw'n mynd. James Davies, mae'n le Jordan Evans. Evans, yr eilydd i'r Derwyddon am y gol mae'n mynd. Kai Edwards sy'n llithro. Ond ddiffyn da gan Kai Edwards. Bydd Hugh Griffiths yn hapus da cyfraniad yr eilydd. Jordan Evans. Kai Edwards yn gwneud digon.
Tair ar hugen, mae fe dal yn ifanc. Di dechrau dy'r exam. Dy gyfnod yn Fulham. Tymor gyda'r bala. Gallu ffordd blaid yr bala. Mae'n ambell i gol. Cofio un o'r barcwain dewn efo'n Cyfyrddin i ennill y gêm fan yna. A Derwyddon sy'n pwyso. Pearson. Pete i mewn yno. Pete i taro unwaith. Yn efo Llandudno tymor yma. Mae'n ceisio ail-greu hynny. A Derwyddon yn pwyso to. Arsan. Nôl at Simpson. Nawr mae lot o grysau glas ymlaen, mae yna gyfle fan hyn. Leo Smith, opsiynau i'r naill ochr a'r llall. George Harry yw'r opsiwn. Harry. O, mae fe'n cam sefyll. Ar ôl hynny i gyd, mae yna gam sefyll. A chi'n gwybod be, mae wedi glanio yn y gol. Mae wedi glanio yn y gol. A mae fe'n cam sefyll. Mae'n mynd i gael Cerdyn Melin? Na, dyfarnod yn cael gair dy fe. Leo Smith sy'n pasio. Mae'n anodd gweud o fan hyn. O, mae'n edrych yn agos. Mae'n dweud hynny. Fossil Mensah sy'n ar ymlaen. Wrth gweld Toby Jones yn gadael. Alphonse Fossil Mensah. Bydd 20 gol i e-bus, tymor diwetha. Yn 10 gêm ar 20. Un fach heno. Dyna'r gobeith. A'n fenthyg gyda Dinbych dechrau tymor. Mae frawd ar y Manchester United. Ritterberg. Jordan Evans. Lle gadodd i ar y bel o Matthew Williams yn ei wylio. Jordan Evans. Allan mae'n mynd. Y hanner eiliad na. Y diffyg canolbwyntio am hanner eiliad sy'n gwneud y gwahaniaeth. Ddim yn beirniadu. Pawb yn colli canolbwyntio am eiliad. Neu ddwy mewn dydd. Sy'n datgan. Dyna problem Wdimu. Llandudno sydd yno gynta. Mae yna le gan George Harry. Mae yna newid i fod. Harry allan yr asgell nawr. Fossil Mensah yn opsiwn. Leo Smith yn y canol. Wdimu. Jordan Evans. Digon o le ganddo fe. A Wdimu wedi gweld hynny. Evans. Gwell. Heibio i Thomas. James Davis. Drwy'r canol. Davis. Rittenberg yn opsiwn. Davis dal i fynd. Matthew Williams yn ôl. Dwi'n mynd glanio i neb. Owen yn sydyn, yn darllen hwnna'n dda. Ken Leo Smith. Ymlaen at Rittenberg, oedd hi'n agos. Oedd hi'n agos gan yr ymwysodwr. Dean Rittenberg. Na di taro tair tymor yma. Gawn ni weld nawr fe mor agos oedd hwnna. Owen yn creu. Oedd Pearson ddim yn poeni ryw lawer i fod yn 10 da'r golgeidwad. Lle mae gorddweud oedd hi mor agos o hynny. Fel sy'r golgeidwad yn gwybod ble oedd e. Mae lle hynny, neu mae fe'n actor da iawn y gŵr yn y gol. Sôn mae Llanelli yn erbyn Aberystwyth, bod Aberystwyth lawr i 10 dyn. Mae'n cadarnhad o hynny. A mae'r sgoriwr Paulo Mendes sydd wedi cael ei ddanfod o'r cae, ail Gerdyn Melin. Felly Llanelli 1 Aberystwyth 2 yw i, gêm wedi dechrau'n hwyr, felly dal 5 o'r 20 i fynd. Soccer awr i fynd ar yr ofal, di-sgwr Cynarfon. A Cei Conna, Cynarfon di ennill yn erbyn Cei Conna. Ar lan y dyfddwy tymor yma. Fossil Mensah sy'n troi. Mae fe'n gryf. Nath e heibio i Pete, ond Pete yn gwybod mai fe sydd ar tafliad. Wel, a chi'n gwybod be, mi aros am cadarnhad o hyn. Mae adroddiadau'n cyrraedd ni, bod Llanelli wedi cael Cerdyn Coch. 8fed y tymor, os yw hwnna wir, 8fed Cerdyn Coch y tymor i Llanelli. A lleith Andy Hill ysgwyd i ben gymaint yma fe eisiau, ond mae fe'n dechrau troi yn broblem enfawr i gochion Llanelli. Y Cerdiau Coch yma. 8 mewn 12 gêm. Mae hynny yn broblem. Pencil bach sydd wedi cael ei ddanfon o'r cae. Dwi bron yn bendant yn ei gêm gyntaf nôl ar ôl gwaharddiad. Nawn ni edrych ar hynny. Oedd ddim yn chwarae yn y Bari penwythnos diwetha. Dwi bron yn sicr bod wedi cael ei ddanfon o'r cae yn ei gêm gyntaf yn ôl. Dyn nhw ddim yn helpu hunain. Llandudno a'r Derwyddon yn edrych am gol i newid pethau, newid y tymor o bosib. Thomas sy'n croesi.
Ac yn uchel, tuag at James Davies. Dim problem i Pearson, Conley hefyd. Dwi'n wedi bod dan bwysau. Gyfaint o hynny. Llandudno. Mew hynny'n mynd i newid yn y 12 munud ola yma. Dacl ar Mwdimu. Mae dyfanwr yn dod ar draws i gael gair dy Conley. Wel, Conley'n credu bod wedi tarw Mwdimu a mynd bant am dafliad. Geith e fwy o sioc achos cic rydd yw hi. Oedd hi'n drosedd. Dyna pam. Bron 10 munud yn weddill. Mon yn uchel. Nathan Pete yn cyrraedd. Oddi ar John Owen. Ymosodwr mawr yn aros yn ôl i gynorthwyo gyda'r amddiffyn. Matty Owen sydd ar draws. Fe sy'n cymryd y cicio rhydd. Cicio cornel. Mewn crys y glas yn disgwyl am hon. Gan Matty Owen. Mwdimu, mae'n glanio wrth ei draed e. Trwy goesau o bosib. A mae fe'n eistedd yna yn gwybod bod yna gyfle newydd diflannu. Matty Owen ar croesiad. Siap y corff yn anghywir o'r dechrau gan Mwdimu. Falle bod e'n gweld un hwyr. Ond eto, falle bod ni'n bod yn garedig. Leo Smith sy'n mynd o cae, ambell i gyffyrddiad da. Ond eto, ddim di gallu gwneud y gwaniaeth ac Alan Webb sy'n dod ymlaen. Yn colli le yn y tîm heno. Gweld os yw'n gallu gwneud gwaniaeth. Asgellwr tanllyd, maen nhw'n disgrifio fe. Asgellwr tanllyd. Gan i weld beth awn nawr. Oedd yn chwarae'n Sweden tymor diwetha. Ni bod gyda'r ffil hefyd. Mae'n fan hyn ddechreuodd y cyfan gyda'r Academy Llandudno. I Alan Webb ymlaen. Cerdiau coch Bobman, Cei Conna lawr i 10 dyn ar yr ofal. Di-sgôr Cynarfon Cei Conna. Wignell sydd wedi cael ei ddanfon o'r cae fan yna. Ail Gerdyn Melin, ni'n gael tipyn o'r rheini heno. Ail Gerdyn Melin, cicio bel i ffwrdd fel bydd Andy Morrison yn rwystredig. Mae'n gweud bod angen gwella i ymddygiad, mae'n gweud hefyd mae fe'n o'r chwrwyr gorau'r gyngrair. Derwyddon yn pwyso, ble mae'n glanio. Mae'r cic rydd yw i. Naw munud i fynd, beth yn y byd sy'n mynd trwy feddwl Iwan Williams. Mae fe dal yno, dal yn ceisio annog i dîm. Ar ôl colli 5 gêm yn olynol, am o'n i, byddai pwynt a gynyniad da i'r tîm yma. Maen nhw eisiau treffoint yn amlwg, ond stopio'r rhediad na o golli gemau am o'n i. Oedd y target cynta i Llandudno heno. Hugh Griffiths yn checio Sgorio gem eraill, neu paratoi'r takeaway ar gyfer y daith adre. Neu gwylio'r gêm ar Facebook falle. Pwy o wyl be mae'n fe'n neud? Ble mae'n neud dim byd. Byddai'n clywed am y cerdiau coch yn y gem eraill heno. Cynarfon Cei Conna, di-sgôr Cei Conna lawr i 10 dyn. Wignell wedi cael ei ddanfon o'r cae. Di-sgôr fan hyn, Llanelli 1, Aberystwyth 2, y ddau dîm lawr i 10 dyn fan yna. Ond heno, a penwythnos diwetha, sy'n ganmol Aberystwyth wedi ennill fan hyn. Gan fe, fe allan o fod yn y chweched safle heno Aberystwyth. Wrth i ni weld Jones yn clirio yn uchel. Pwy bydd wedi proffwydo gweld Nef Powell yn codi Aberystwyth i'r chweched safle. Fe neb wedi cael sioc gweld Derwyddon neu Llandudno yn y hanner ucha tymor yma. Maen nhw'n dioddau lawr yn y gwylodion. A dioddau yw'r gair o wylio'r gêm o heno. Sim spark yn perthyn i'r tîmau. Fosw Mensa yn ceisio newid hynny. Mi oedd na rediad gan Webb. Conley, Webb dal yn opsiwn iddo fe. Yr eilydd ymlaen. Hughes. Hughes a Webb yn cytuno eto. Yw Webb yn gallu dal y fflam, cynnu'r fflam, bach o beth i Llandudno fan hyn.
Tanio ryw ychydig, ta beth. Ni'n gwylio web. Ar y web. Sy'n yng Nghymru i chi. Cic gornel, hwyr. Os na gyfle, hwyr. Os na gol, ddramatig i Llandudno. Pearson yn dal i ben. Cic gornel fydd hi. Cyfle arall i nhw. 6 munud i fynd. Wel, mae un gol yn mynd i ennill hon. Dim ond meth am hynny. Pearson yn disgwyl. Mae Kai Edwards yno hefyd. Pearson a Kai Edwards yn cuddio tu ôl i Hughes. Mae Conley yno hefyd. Mae Gwynt yn chwythu'r bil. Maen nhw'n cael gwaith gyda'r croesiad. Problemau yng nghanol y cwrt Cosby hefyd. Llandudno'n ceisio manteisio ar hynny. Matty Williams dan bwysau. Jordan Evans. Sgiliau hyfryd gan Evans. Mae Thomas o draws. Chi'n clywed y chwiban. Cic rydd yw i. Mae'n gardyn melyn yn ymddangos. Yn credu mae'n web sydd wedi cael ei. Anodd gweld yn glir. Dyma pam. Webb jyst yn tynnu Jordan Evans yn ôl. Wedyn ni fod yn danllyd, wedi fod yn amlwg, ta beth, ers dod ymlaen fel eilydd Alun Webb. Ni yn y 5 munud ola. Derwyddon Cefn. Ceisio taro. Ffosu Mensa. Mlaen fel eilydd. I Llandudno, dyn ni troseddu hefyd. Troi ond troseddu a rhoi stredigaeth i'r tîm cartre. Mwy o rhoi stredigaeth i'r Derwyddon. Cyrsio wedi colli'r meddiant. John Owen. Tacl gadarn yno fe. Llandudno'n dal i fynd. Thomas. Wel, am bas oedd honna, os na gyfle i Llandudno. Mi oedd na gyfle. Cyn i Webb fethu'r cic yn gyfan gwbl. George Hardy ar bas. Wel, oedd hi'n berffaith. Alun Webb. Wel, fi ddim eisiau gweld honna eto, wrth i ni i gweld i eto. Yn y gam sefyll eto, fan hyn. Mae wedi bod yn fler, ni'n mynd i guddio hynny. Yn eich bod Ffosu Mensa yn dioddau. Dwi'n yn gyfforddus. Dwi'n sgidiau bach yn dyn. Rittenberg, chydig o le i Rittenberg. Croesiad da, mae'r peniad ddim yn bell chwaith. Davies yn ei chanol i. A Rittenberg yn sydyn yn glir. A James Davies yn gwybod beth oedd angen gwneud. A Rittenberg. Rhyw gip olwg bach o'r sgiliau sydd dan nhw. Jordan Evans, Rittenberg yn cyfuno. Chwaraewyr da pan maen nhw ar ei gêm. O, Davies yn ceisio cael y pŵer tu ôl y bil. Lot o waith i wneud yr peniad. A mae'r ffaith bod ni'n gweud bod honna un o gyfleoedd gole'r gêm yn gweud llawer i chi am y gêm. Heno yn Llandudno, Arsan o'r cefn. Wadimu. Felly'r ystadegau ar y Derwyddon yn parhau. Pearson yn sydyn sy'n edrych am Webb. Oedd y cyffyrddiad ddim yn wych. I ddweud y lleia, Thomas yn ôl na, Hughes. Wedi ysbrydoli Llandudno. Sawl gwaith ar draws y blynyddoedd. Maen nhw'n gwthio yn edrych am gol i newid y gêm yma yn y gwynt. Ddim hyd yn oed yn garedig. A Derwyddon yn clirio
Gem y byw nesaf i ddod. Allwn ni'n addo, bydden nhw well na hon, ond byddai'n anodd. Dylsen nhw fwy siomedig, mae rai gweud. Wrth i Kai Edwards glydio. Ni'n y bala. A mae yna gem ryngwladol i ddod. Cymru yn cwrdd â Denmark ar yr ofal. Wrth i Gaernarfon gwrdd â'r Met. Yn Tirana. Neu'n Albania. Nid yn Tirana mai. Mae'n ddrwg dy fi ymddiheiriadau yn Albania. Gem gweithgar Cymru. Ac ar Barc Jenner. Y Bari yn erbyn y Dre Newydd. Matty Owen yn colli ffordd i Llandudno. Derwyddon Cefn cyn hon colli 1 mewn 4 ond wedi ennill 1 mewn 5 felly be nawn ni o hynny? Colli 1 mewn 5 fydde ar ôl heno neu ennill 1 mewn 6 pa'n sy'n swnio'n waw, i go pa'n sy'n swnio'n well ond pa'n chi'n meddwl yr ystadegyn pwysica fan yna gen i weld ys fydd y newid achos mae Webb bant eto yr eilydd mae wedi cyflymu pethau Alun Webb a fi'n credu fod Llandudno yn gorfod colli'r eilydd, Ffosw Mensa. Dwi'n yn symud yn gyfforddus. O'r tafliad yn siomedig. Tafliad siomedig ar ddiwedd y gêm siomedig a 3 munud ar ôl i rywun achub pethau. Ni'n mynd i gael y 90 munud yma yn ôl yn anffodus gyfeillion. Ond ydyn ni'n mynd i gael gol o leia i orffen gyda rhyw crescendo dramatig. Webb, Ffosw Mensa. Eiliad. Ydych chi'n teimlo bod rhywbeth yn mynd i newid yn y gêm yma. A'r bas ola eto, sydd drwodd am y gol geidwad. Kai Edwards a'r peniad. Ffosw Mensa. Mae'r chwybon fach yn golygu bod yna drosedd yn wrth eto. Mae'n gawr o ran ymwysodwr. Mae'n gloff hefyd. O ran corff, mae'n atgoffa chi o Wilfred Boni. Felly mae'n ffaith bod wedi anafu yn atgoffa ni o Wilfred Boni hefyd. Mae'r eilydd yn gadael. Bydd e'n rwystredig. Ac ymlaen yn ei le. Taylor Williams, 17 oed. Asgellwr yw e. O Academy Llandudno. Bydd e'n dipyn o stori sy'n chi newid y gêm. Dim ond o amser dy fe. Munud a hanner. James Davies. Derwyddon. Os rhywun yn gallu rhoi chydig o ddrama ar ddiwedd gêm siomedig. Yn ôl at Davies, Derwyddon. Mewn i'r Cwrt Cosby y gleision yn ceisio taro. Mae Llandudno yn dal i tir. O bydd e colli nawr yn torri calon. Rheolwyr, tîm rheoli a chwaraewyr Llandudno ar ôl colli 5 yn olynol. Mae Derwyddon yn pwyso. Mwdimu, Kershaw, Pete mae'n ddrwg dy fi. Ni ddim yn disgwyl gweld yr amddiffynwr i fyny yno, ond Nathan Pete oedd yno. Wel, nath e ennill y gêm ddiwetha yn erbyn Llandudno. A ddim yn gallu gwneud hynny heno. Gêm di fod rhwng y clybiau, mae 3 di gorffen yn ddi-sgôr fel nes i sôn yn yr hanner cynta. A dwi'n ymddiheuro am ddweud hynny yn yr hanner cynta, achos mae'n ymddangos bod hon hefyd yn mynd i orffen yn ddi-sgôr. Fel na mae ar yr ofal, Caernarfon, Ceicona, di-sgôr, Ceicona lawr i 10 dyn. Aberystwyth ar y blaen y 2 gol 1 efo Llanelli. Am beniad gan Pete yn gadarn Hughes. George Harry yn uchel. Yn allan. Williams. Mi danodd i fraich, dim trosed. John Owen. Yw Owen, neu Williams yn gallu newid pethau. A mae yna dafliad yn hwyr i Llandudno. Ni mewn i'r eiliadau ola, ni wedi cael yr amser. Mae'r dyfarnwr di ychwanegu. Os na ddrama! Nagos. Yw'r ateb syml i hynny. Os nag yw Mwdimu yn gallu newid pethau. Pawb yn edrych am y dyfarnwr. Os na amser i rywun greu chwyban ewi, ond nid y chwyban ola. Mae Conley mynd i gael, Kai Edwards mae'n ddrwg dy fi, mynd i gael Cerdyn Melyn. Yr ymateb, dwi'n credu, mwy na'r dacl. Fan hyn. Oedd y dacl bach yn hwyr.
ar Davies. Ond yr ymateb ddim yn wych gan Kai Edwards chwaith. Ac yn sgil hyn oll, mae yna gic rydd. Ni wedi chwarae bron i funud dros yr amser gath i ychwanegu, ond safswm yw hynny, cofiwch. Felly, os na ddrama, reit ar y diwedd, Derwyddon cyfle. Jordan Evans ddim yn rheoli, a dos bosib. Dyna hi nawr, y gêm ar ben y chwiban ola. Gêm siomedig. Ond pwynt yr un yw'r canlyniad ar ddiwedd yn oson. Dim goliau eto o ran Llandudno. John Owen gath y cyfle gorau, 7 gol mewn 12 gêm. Dyna'r ystadegau triennus iddyn nhw. Ond ar ôl colli 5 yn olynol, mae'r patrwm yna di newid o ran Llandudno. Maen nhw wedi stopio'r rhediad o golli gemau. Maen nhw wedi cael pwynt. A pan ddawyn ddiwedd y tymor, falle bydd hynny yn drobwynt. Cipio pwynt yn erbyn y Derwyddon. Noson siomedig yng nghanol y gwynt. Ond pwynt yr un i'r ddau dîm. Y sgôr terfynol, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. Sgôr terfynol fan hyn felly. Llandudno, dim. Derwyddon Cefn, dim. Nos da i chi.